ta sils el mei er kemiu el rokui el kuk mlo sebechemiu el tune in el mei er tia el Kausisechakl el program er kemam. E obengked er chelecha el sils a ngar er ngii a Ngirmang. Kid a di medengelii a Ngirmang el rokui el uasei ngka a publisher er a Tia Belau, e meketeketang el chad er a simbung. E dirrek el obengkel ngka el kemam er chelechang a Mister Wilter, a contributor el mei er tia el program er kemam, me a lebetok a ngeso el bla, me a uldasu el bla lotobed el kired er a kabelment er kid, especially tekoi er a economy me a business me a budget er a beluu er a Belau. E a co-host er tia el program a Mister Kambes. Kid a medengei el uasei a Kambes a dirrek el ngar er ngii a ikel bebil er a program el loruul el sel cheldecheduch er a Belau. Se ta er a kmal oumera el uasei ng klou el omesuub el kirir a rengalek er a Belau el ngii a volunteer el mengedmokl er ngii el kired me ak dirrek el mereng a suliu el tedei el rubak el mo sebechemiu el mei me kede teloi er chelecha el sils er a Kausisechakl. E betok a tekoi el ki mo mera el uasei ng sebeched el kuk mo mesaod er chelecha el sils. Ng di ng kora dirk mlo merek tia el Independence Day er kid, 25th anniversary. E a bebil er a issue el losaod a kabelment er kid er chelecha el sils a ta er ngii a tekoi er a compact. Tia el uasei a Belau a kirel lmuut el mo mesaod er a compact er a obengkel a beluu er a Merikel el kongongtil a kabelment er a Merikel. Me kede nguu el mo er isei kid e bebil er a tekoi a soam el mo mesaod, ng di a dengar er a tekoi er a compact e me kuk tia el olekiung el odersii el mo er a Mister Wilter. E kid el rokui a di medengei el uasei tia el tekoi er a compact a bla mle part er ngii er a negotiation a Wilter a mle part er a telkib er ngii, me a Mister Uludong a mle part er a telkib er ngii, ngak a mle part er a implementation er ngii, me ng somam el ngoikid el mo er a kot el uchul me a mle teletael er a cheldecheduch er sel sils. E me se kid el uasei kede kldmokl el kirel a beches el cheldecheduch el bo desiseb er ngii er a merael el oked er ngii a administration me a beluu er a Belau. Me ak kora di nguu el mo er isei e Udelei Wilter e ungil chodechosong e kbeskau el kiungel. Bo lsebechem el kora mechelii a cheldecheduch, e de ngar sei kid el tekoi er a compact e dorael el mo er a bebil er a subject. Ng diak, kmal dirrek el kmal ungil chodechosong e kid el bla mdung e Joel el kirel a compact a mera el mesaod el telkib el mesaod er ngii er a diak el ngerang. Kede mera el ngak a dirrek el mera el mle ulsiseb er ngii, e a kuk di ngak a uldesuek a tia kid el uasei. Alii, tia kmal di uldesuek a program er kid a Kausisechakl, me a ikel bo kulekoi el tekoi a kmal di ikel base er a factual information er se er a domuchel e bo loureor me chelecha el taem. Aikei kid a soak el kora telkib el ouchais me bo dodengei a rechad er a beluu el uasei ng mle ua ngera a rengelel tia el ureor. E merekong e ngera se a bo el tekoi, e ngera mle change el dirrek el rirellii me kede mlo telkib el kora cherodech er ngii, me tirke el mla er a cheldecheduch er a Guam me a Hawaii el kirel a sel tekoi el omelekoi er ngii el uasei ng JCM, Joint Consultation between er a Merikel me a Belau, ng ngar er ngii a mle sorir a rechad er a Merikel el mo melodech er a middle er tia el agreement. Me aikei kid a soak el telkib el smung, e sel molekoi er ngii a kmal klou a belkul el uasei kid kede kldmokl e mo mengedecheduch er tirka el chad. Le ng a kumes e ng diak bo lebeot. E kid a di medengei, tia el compact a mle seven times el bo desengkio, eight time e ngii a milngai kung. Me ng diak el, a kumdasu el uasei ulekum ng mo sebechir el ungil a cheldecheduch, me ng diak de lmuut el mo soiseb er a eight el kelel bo el mo 10 a lsekum ng diak de sal ungil kldmokl el kirel, me ng kora mo er ngii a short er a uldesued. Me tia kid a teletelel er a lomuchel. Ng dirrek el ulemuchel el uai a sel taem e ngak a oureor er a Saipan, oureor er a office er a High Commissioner sei. Ng ua lulemuchel el uasei ngera soal a Merikel a lebo er a chelsel tia el document. Ng dimlak el sal kmal omuchel el uasei ngera somiu a rechad er a Belau me a lechub e a chad er a Micronesia. Ng ua lulemuchel el uasei aika kid a kora guideline. Me ng mle uaisei el cheldecheduch el mo el mong, e aika ng ngar er ngii a documentary er ngii. Me ng sebeched el mo omes le ng ngar er a film er chelechang el uasei Ngike el mle ua el kora monitor er tia el kuk cheldecheduch er a compact a mle mengedecheduch er a recently ak milsa sel film, mla mo two times el kisang. El kirel a uasei a Merikel ngera el mistake a bla lemek. Ngike el chad a mlo mention aike el tekoi. Ng uasei se er a lekot el mo er ngii a cheldecheduch, e a Merikel a ua lulechotii sel sorir. Me a rechad er a Micronesia a ulecholt aike el sorir. E merekong e te mle stop, e mo kairirel el liluut el mei. Se er a lemei, e a rechad er a Micronesia a mla mo kldmokl el uasei ngera kede mo kmu er tir. Me ng a sel lluut el mo meet e ng mla betok el cheldecheduch me ng mla mo diak el tir a melekoi a sorir. Te chad er aika el omekedong er chelechang el uasei ng FAS, Freely Associated States, a mlo kmak e mlo uasei ng diak, aika kid a somam. E kid a di medengei el sel taem e ng omdasu a mle lead er a discussion a rua Roman Tmetuchl el mo rua Salii, mla er tia el cheldecheduch. Ng di Belau a lulengetakl er tia el cheldecheduch er a compact. Me ng chelecha kumes er a di cheldecheduch sel mla er ngii er a Belabei, e kede di omes a news, ngak a diak ngera el kudengei, dimlak bo sei me ng diak kudengei, me a diak a rechad el melekoi er ngak er a beches el information. Ak di omes a ikel ngar er a babier, ngar er a simbung, me a chelecha el Vice President el bla ledung el kirel a compact. Ng uai a rechad er a Merikel a ua el tir a uasei de lmuut el cheldecheduch el mereched. Le a kurrenges e me a ikel ngar er a news a mlo uaisei el mlo uasei te chad er a Merikel a orreched er a cheldecheduch, ng diak el kid. Ak di omeklatk el uasei kid a temed er a compact a kakerous e Joel ngii me a temir tirke el kuk bebil er a beluu. Le kid a locha mo expire tia el second part er a cheldecheduch er tia el compact el ngar er ngii er chelechang, a kirel mo end er a 2024 a bo. Uaisei. Uaisei. O, e ng di tirke mo end er a 23, I think. Telkib el mereched. Oi, me ak di omuchel er sei kid e a kuk uldesuek el kmal di uldesuek a sei. Ngera uchul e kede orreched el mo omengedecheduch el obengterir tirka el mereched a temir er kid. Le kumdasu e a Belau a kmal ngii a uchul e tia el agreement er a compact a ngar er ngii. A rechad er a Merikel a dirrek el medengei a kumdasu, le ikang a domes er a news me a teletael el uasei sel kot el mle meringel a lenguu a kengei er tir, kid a rechad er a Belau. Le ikel bebil er a beluu a mlo kongei el mo er ngii er a 1986 a kumdasu e ng tilobed sel kot el bill er a compact. E kid a mlo el mo 1994, e kede ngiluu. Me te medengelii a rengelel tia el tekoi. Me ng a uchul me a kumdasu e toldak er kid, ng meruul er ngii el mo easier er tir el mengedecheduch er kid. Alii, tia kmal di kuk uldesuek, analysis er ngak el uasei ng diak kisang ngodech el uchul e kede orreched. Le kid a ulterekokl el mo kakerous a cheldechedechad kid me tirkei. Le ta er a rechad er a Merikel a medengei el uasei a Belau a mo kakerous a cheldecheduch er ngii. Sei kid a ta er a concern er ngak me ak di melekoi el mo er tirke el chad el mo er tia el cheldecheduch el uasei kele ungil telkib el omes er a history er ngii. Ongerung e Kambes e ng tia kid. Kid sel agreement el bla lesign er ngii a Johnson Toribiong er a Hawaii, ngak a mle part er ngii me a kumdasu a Senator Kuartei me a dirrek el kmal mle involve er ngii. A mle ua tia kid a teletelel. Aki mle melasem el meruul er ngii el mo sebechel a Merikel el kongei el uasei te melemolem el olengeseu er kid el mo er a 2024 el mo merek el diak bo lengesonges a udoud. Le ng a uchul ak mlo melekoi er sei kid el tekoi a tia kid. Ng dimlak el kengei er a agreement a US Congress, le te mlo meoud el submit er ngii el mo er a US Congress. E ng di ngike el kuk ulemtechei er a Merikel a mle sign er sel agreement me a President Toribiong a mle sign er ngii. E sel kmal mle klou a belkul ngar er a chelsel sei me ngak a ta er a kmal uleduch er ngii. Sel part er ngii el uasei ng kirel mo mekedmokl a economic development base er Belau le ng meketeketang el rak el dengar er a compact el di lomeskid a udoud e diak el bo er sei kid. Ng edei el tekoi a kirel mekedmokl el okiu a compact, ng kirir el improve er a political part er a Belau, mo sebeched el di kid el decide er a destiny er kid. Ongerung a mle kirir el provide a social services, namely health me a education me a public safety. Aikakid a mla er a chelsel. E sel kot el klou a belkul el ongedei a economic development. E le sel kumes er a failure er sei kid el agreement, e aike el teblong a more than 100% el bla bo demeduch er ngii. Kid tia el di soad el mo chad er a Olbiil, e soad el mo politician. E sel ongerung a kid tia el mla the grant er a Merikel over and above er sel ngar er a agreement el kirel a hospital me a education. Me ng a kumdasu e te mle fulfill er sei kid to a certain extent. E sel ongedei el meruul er kid el mo sebeched el di kid el omecheluch er tia el government er kid el tekoi er a economy, el tekoi er a udoud, a dimlak el bo lerellii. E mla er ngii er a bades er sel compact el uasei mo metutk a chimo el chad er a Merikel el tir a mlutk er ngii, me a Belau a tutk a chimo el chad er mo er tir. Sei kid a mla er ngii. E melekoi e a ongedei er tirke el chad a bo lolutk er ngii jointly a Belau me a Merikel. Me ng a kumdasu e ng sei kid el part el kmal important a mlo diak lemeruul. Me ng dirk uaisei e kid a mechar tia el ongerung. E a ka me kuker. Oi, ka mo. Sei kid el ongedei el part el economic based el mo saod er ngii. Ngera mle kltechetul sei me a uchul me ng dimlak de fulfill er ngii? Ng dimlak el metutk a rechad. Sei kid a mle. A rechad er a Merikel me ng dimlak el push er ngii. A uchul a kirel el omes el uasei ng di ungil a rokui kung me. Ng diak, te medengei el uasei as long as e domesterir a udoud e te di lenguu. Sei kid a straight el answer a kuk uldesuek. Me ng ua el uasei incumbent a bo lechas e kmo er tir el uasei tia a uchul me ng uaisei. A kumdasu e ng mle kired el ngar er a kmo el kired. Instead a ulak melekoi er tia el tekoi, a kurrenges er a press conference er a Minister of Finance me a President el kirel tia el mlo merek el cheldecheduch el dirk mla er ngii, el mirrelii me ng mo perpetual. E te silildii sei kid el part er a economic development. Sei kid a klaodengei er ngak e kambes. Kede kmal medengei el ke mla aika el conference a kumdasu e sel tekoi a mle duum el uasei, aki mle decide el uasei tia a mo last el dongedecheduch el kirel sei, e ngii a mo er ngii a beches el kuk uldasu. Me ak di hope el uasei ulekum tia el cheldecheduch el kirel dirk mechur ngii, tia kmal mechur ngii, di kuk ng kora el buil, e bo lsebeched el omes a ikel meldung e meruul, me a ikel meldung e dimlak el meruul. E tia kid a ta er a ikel meldung e dimlak el meruul. Ng bo domes er ngii el uasei tiang klungioled, ng klungiolir a rechad er a Merikel. As long as e a Merikel a uasei ng diak kim pass er ngii er a Congress le ng diak a udoud, which I don't think e ng sei kid a mera el uchul. E ng di ke omes kemiu a lmuut el betok el udoud er a ikel ngar er a agreement. Kemiu a medengei, e le kede mla, I think, sei kid el taem kede mla 13 million e ng tela. E ng mo modam, kede mla ikei kid el udoud. Me ng ungil a dodengei ikei kid, e de luut el mla cheldecheduch. E ng soak el mo meketeklii el uasei tia diak el cheldecheduch, tia el mo er ngii el lolekoi er ngii, e te mla clarify er ngii a clearance a president el melekoi er ngii el uasei tia diak el cheldecheduch el kirel a compact le ng ulebongel el kora 50 years. Le se mo er a 2044 or something. 2044. Oi. Tia el cheldecheduch el omecherel tia el ngar er ngii er chelechang el blo er ngii a Johnson, e ng uai a bo lomecher sel mo lmuut er a 2024. Ng diak, me a question er ngak a uasei, le ng soal a Merikel, ka kerir a. Well, a le di kdu el uasei, te rua ta a mle propose a orreched er ngii. Ng diak le kid. Oi, el a tia kid a key question el kired el omes er a nger er a government le a Trump a mla kmo el uasei, me de start a cheldecheduch, e de rekil er a ulebengelel a next year. Sei a kak mesa. E di, me el a tirke uai a longiil er a nger er a Belau el uasei. Me el a ng soad el mo medengei el uasei, me ngera mo nger er kid me a Merikel. Kede go ahead e take er sei kid el opportunity, le ng ungil, a lechub e kede kora uasei hale telkib el, le kede dirk medechel a 4 years e ng end er tia me ng diak dorreched. Ng soam a Le question er ngak a uasei, le ng opportunity. Hal, comment er ngak el kirel tia kid. A dorechedii me a de delay er ngii el mo er sel temel, me ng kmal di osisiu. A real question a sei, ng mo benefit er kid, e ngera kede mo nguu er ngii a dorechedii. Me a ngera kede mo nguu er ngii a bo dungil omdasu e de bo er sel temel. Sei kid a. Ka me kerir a Ngirmang mo tebedii. Ng diak a kumdasu e ng locha kmal bleketakl el uasei kid a mla mo merek a 25 el rak. Sel ongeru el ureor e ta el buil el doldeu a rengud el melechesokl, meruul a tekoi er a omilil, me ng mla mo merek e kired el Ng uaisei. Kede mle er a beluad a mle er a lak, mle oudikel me a tuobed a rasech me a mondai er a delongeled, e merekong e se a bo denguu a kabelment, a compact el bo de reach er chelechang, e mle er a lak el beluu, sel domes er ngii ng uaisei, e mle ungil merael. Ng di chelecha el sils e kede locha medengei el uasei ng ngar er ngii a ikel domes el ua ikel molekoi el uasei sel domes er kid e ng dirkak a mera er ngii sel debo er a tekoi er a keizai me a tekoi er a udoud, ng dirkak el sebeched el mo di kid el ileakl el 25 er kid el di kid el merreder er kid el kede kmal dirk ultuil er a Merikel. Me ng bai kired el omes el uasei chelecha el uaisei kid me a merek tia kid el kuk ta er a mo merek er a 24 el rak, 2024. E kele bai el dousbech a taem el cheldecheduch er a delongeled. E doterekeklii a teletael el bo doiak ngii er a kuk 2025 el mong. E de telkib el nguu me a olemed. E bo dungil omdasu e bo kaudengei el uasei kid a mla mes er a past. A uchei er a 25 years ago kede milsaul di ikel mla mesal mei er chelechang. Me a ta el rolel a se kede mo kaudengei me ng mo er ngii a rechad er a buai el omtechek a kerous el medal a omerreder me a cheldebechel er a Belau, el mo dengchokl el oterekeklii el uasei, okay, me chelechang e mo mengedecheduch el kirel, e ngak a kmal oldubech a ikel molekoi el uasei kid a diak el kired el mo teloi er a rechad er a FSM me a Marshall, tirke mo merek er a 2023, kid a 2024, me ng mekngit er kid a doureched el mong, e tir a kmal ngodech a ikel lolai el udoud me a ikel klisiich er a Merikel er a belurir a ngodech er kid. Me a debo er sei, kede bai soad el metemall a debo. Bai bo de ungil a cheldecheduch, e bo dak, e de oterekeklii, e kal a medengei el uasei, kid me a rechad er a Merikel a omuchel a cheldecheduch er a klukuk, sel dua sel JCM. Mo er ngii er a klukuk a rechad er a Merikel a ngar tia er chelecha el sils. E tirka a soldau er a Merikel a dirk mle exercise a Ngeremlengui, me a rebetok er tir el ngar tiang, kede omes er tir, e kom locha medengei el uasei chelecha el mei el Sunday, e a rechad er a Merikel a mei el mo er sel tua se te mo orrenges. Te kuk mo orrenges a uldesuir a rechad er a Belau el uasei, ngera uldesuir a rechad er a Belau el kirel tia kid el delongeled. Me a uchul a ko se, kid a kired el mo dmak, kired el mo dmak, oterekeklii el uasei kid kede mla er ker, e mera el mei, e mei er chelechang, me chelechang kede ngar er ker er chelecha el sils, e mera el bedul ker. Ng di kumdasu e me a klou a ultutelel a se sel nguu a kltarreng, sel sikii, e sel sebeched el mo dmak er ngii, oterekeklii a future er kid, le tia a mo ulebongel a cheldecheduch er kid me a rechad er a Merikel, le ng medechel a 20 el rak. 2024 el mo er a 2025 el mo er a 2044, a 20 el rak. Ng kired el mo oterekeklii sei kid, ng di ngak sel kuk uldesuek a uasei ng kired el mesumech er a Merikel el uasei ng ungiang. Ng merekong e mei bo di kid el oungerachel er kid, me a lsekum a rechad er a Merikel a uasei sorir el ousbech aika el iungs er kid me a debed el mo er ker a klsoldau er tir, e uasei tia kid a cheral. Ng mla mo merek, ng mla mo enough. Le chelecha te omekedechor a ta el ikrab er a Ngeaur me a Ollei me aikang, kid a chelecha mla mo target. Ng di a lsekum kede mo target er a rechad er a Sina me a rechad er a North Korea, at least e uasei ng diak el sebecham el oldik er kemiu le kede lechot el mo lmuut a 2024, ng di kede uasei, ng kired el uasei kom mo meleng er chelecha el mo er sei, a mei el 20 el rak, e ng mo bleketakl el uasei ng oleng. Ng diak el ngeseu er a, e lak medengei sel ngar er a compact, aika economic assistance. Te olengeseu er kid er a kisa ng diak. Kemiu a ousbech er a belumam, me kom meleng er ngii. Me kom mo straight el business. Sei kid a kuk uldesuek. Ngak a kmal oumera aika el tekoi el bla mdung, ng di ngak a sei kid a osengek. Se er a dekot el mesaod er a compact, a kot el milkedmokl el tekoi er a beluu er a Belau, a kabelment er a Belau el obengkel a Congress me a rechad er a Belau el mle merreder er a Belau, a tirke a chad el mo mesaod er kid. Se er a lebo el ambassador a Joshua, e a ta er a kot el mle klou el mondai a se Joshua Ngiul a kengei er ngii er a Senate, ng diak. Me tirke el chad er a negotiate. Tirke el mo omtechei er kid el mengedecheduch. E ng diak kumerang el uasei tirka el dolilt er tir el omtechei er kid el mo mengedecheduch er a kabelment er a Merikel. Dimlak dolilt er tir, dimlak dolilt er tir el mo er sel ngerachel. I see. E a kumes er sel cheldecheduch el mo er ngii er a Ngiaos, e a president a di mlutk er a rechad er a kabelment el mo er sei. Me ng diak kudengei el uasei ng kid el kired el di mo orrenges. Hal. Ng di sel lsekum, ng uaisei kid, ng di sel lsekum a Merikel a mla uasei, kim sel ta er a chedemam el eko me ki di mtachedecheduch. Kumdasu e ng diak a choice er kid, kede di mo kongei. Ng diak le kid a diak el uriul e kede mo kudmeklii sel team el ngii a formal team el mo negotiate. A kot el ngar er bab el tekoi er a beluulechad el kired el understand er ngii a uasei, kid a ngar er ngii a choice er kid. Ng diak sebeched el mei e mo er a kabelment er a Merikel. Lsekum ng diak de ready, de durtir, e ng diak kim ready. Hal, a lia kurrenges er kid, e kede mla mo er tir a ikid el territory er a mla uasei a Merikel a mekerang er kid, ng diak longeblad er kid. Ng diak longeblad er kid. O, e a kulekoi kede di mo kongei er a llechukl el sei kid a debekikl. Ng di hal e kulekoi, a kumdasu e Moses, a comment er kau el kirel a udoud a mla mo too late. Kom mla diak mremember, e sei a dekot el cheldecheduch, e ak kmal uleker er kau Joel, dirrek el uleker er a Kambes el uasei, kid tia el tekoi er a compact, ke le ungil a cheldecheduch er ngii. Le chelechang e ak remember, ak kongei el molekoi el uasei ng ungil a lebo lemengilt a rechad el mo, me a lechub e lolutk er tir a rechad er a beluu, kede mekerang. Kmal ungil aikei, ng di kumdasu e Kambes ng mla mo diak a taem. Le rechad er a Merikel a mla mle uasei ng somam el ekong, e kid a mla mekerang, kede mla kongei. Me lak domichii me a kuk mla mo merek, e ng diak a cheldecheduch el sei. Kid a mla commit el uasei oi kede cheldecheduch. Me tirka a ulemetemlei a ngiluu a turk er kid. Me debo er a ikel kuk teletelel a dengar tia el mong. Me ak di, ngak a ulak di omeklatk er a rechad el mong, ak di melekoi aike kid el tekoi el uasei, alta ng ngar er ngii a rebebil er tir el diak el sal medengelii a history er ngii, le ng dimlak el ngar er a chelsel. Kau me ke mla er ngii, me a Moses, me ngak me ak mle involve er ngii el kmal betok el taem. Me ak di ouchais el uasei aika kid a dilubech. Me ke le ungil dongetmokl er tirke el chad el mong el lodengei aika el tekoi. Me lak bo doluut el repeat. A dang, di sei kid el omsain er a contract er a beluu er a Hawaii. E kom dilu er kemam el uasei ng diak deluut el cheldecheduch el mo 2024. Me a lsekum a Merikel a mei el uasei ng somam el chelecha, uasei ng diak, a meeting er kid a 2024, me a le kim kudmeklemam a lsekum ng ngar er ngii a bkais el meruul el mla dubech. Ng uaisei, ng di kid a mla kongei. E a chad el mlo kongei er tiang a kid a melilt er tirka el chad. Me ng ngak a Kambes, ng diak dungel kau, ng di ngak a tirke el ouchul a tekoi el bla deruul. Ngak a diak ouchul. Ak di uasei kede kldmokl el okiu el lir a remla kongei. Sei kid a kulekoi. Le te mo kongei, kede mo termall er ngii er uriul. Ngak a sei kid a bai ksimbai er ngii. A ulak mo betok el bo desengkio a lsekum ng mo mengit er a uldesuir a rebetok. Ng diak le sei kid a question er ngak el chelecha el ke mla bring it up. Sel omosaod er ngii kau me a, ng diak le kau. Ambassador Joshua ng dimlak bo desengkio er ngii. Uaisei. Sei kid a ksimbai er ngii el uasei ng mo di tir, e rullii a beches el contract, el di tir rullii. E a melengel e te change er ngii. E kid a, ikel taem el deblo er a ballot el uasei, tia kid a principle er kemam, a kumdasu e kede mla tuobed er sel di cheldecheduch, tekoi er a udoud. Oi, sei kid el molekoi er ngii el uasei, ng hit a bo el change, sei a dirrek el kmal kbikl er ngii. Le tia el compact el dengar er a chelsel er chelechang, a sebechel a Congress er a Merikel el rullii a llach e a bebil er a ngar er a chelsel e a ksok a mo diak a melekoi. Ng kired el kmal mo bleketakl el mo er a rechad er a Merikel el uasei, alii tia el meruul e ng ua treaty. Ng diak el sebechel kuk di mo er a melengel e ng change. Example a tia kid. Sel bo er ngii a meeting er a Guam, ngike el ta el mla er ngii a JCM er ngii, e ak remember a Billy Kuartei a mlong. E a ta er a mle kot el issue a sei. Kele ungil el bo lak el sebechir a rechad er a Belau el mimokl el mo er a Merikel. Kom medengei, se ta er a key issue el kid a uchul me kede mle vote el yes er a compact, sei a ta er a main issue. E mlo sorir el mesimer er ngii. Even now, ng ngar er ngii a rechad er a ngalek, ngeleked el ngar er a skuul er a Merikel, el diak a sebechir el mo license er tir, le ng kuk mla mo er ngii a beches el Homeland Security rule. Me ng mla mo chetituokl. Sei kid a kired el meketeklii el mo er tir el uasei, aki kongei aika el mecheldecheduch, le ki ngar er ngii a comment el soak el dulii el kirel sel tekoi el mo er a rechad er a Merikel el mla sei, kede mo el mekesakl. Ngak a dirk 100% el oumera el uasei, sel kot el ungil beluu el kired el kmeed er ngii a rechad er a Merikel, er a diak el ngerang. Tekoi er a freedom, a tekoi er a democracy. Le ng alta Sina a kmal betok a udoud er ngii, ng di kemiu tia el omes er a Hong Kong. Ng sebechir el dirrek el di mo kmo uasei, sel bo el kirel a chad el mei er a kerrekeriil er a Merikel e ng mei er a federal court, ng diak el ngar tilechang. Sei kid a kmal chetik a ledubech. Le kid a independent e Moses el kired el di kid el mengedereder er kid. Me ng diak el kired el give in er a tekoi el diak el ungil er kid. Sei kid a kuk uldesuek e Kambes a kuk mo mla mo totoaktung. Diak, ngak a bai di kumes er tia el uchul me ng kede kora di klebetiek er a Merikel a offer el uasei me de start a ldu. Kede di a beluu er a Sina. Sei. Le kid tia el dirrek el tekoi er a 2 weeks ago e a beluu er a Solomon Island me a Kiribati a mla switch a alliance er tir me a te recognize er a government er a Sina. Aike el lomes a Merikel e dirrek el mekik. So, maybe ng locha tia kid el, ng locha dirrek el advantage el mer kid el uasei. Since ng ngar er ngii a kora Sina a mla expand a influence er ngii er tia el Pacific region, el okiu a ikel Belt and Road Initiative, a ngii economic assistance, a infrastructure, me a expertise el mo er a betok el beluu er a. Then, maybe ng locha sebeched el ungil a, there's a ungil environment el start er a cheldecheduch e dosaod. Ng uaisei. Ng uaisei, ng di sei kid a di kbeskemiu sei. Sel contract el ng ngar er a chelsel er chelechang a diak el sebeched el mo uchelechub er a ngii di el beluu, le Merikel a protect er kid. A lak tia el cheldecheduch er a klukuk me ng di uaisei. Ng uaisei. A bai ksimbai er ngii a debo er sel tekoi er a udoud. Le bo ldu er kid el uasei, e le ki di omeskemiu a ududiu. A ldu er kid el uasei ki meskemiu a 1 million er a year instead of 13, e kede mekerang? Ke medengei, kede kldmokl, kele di le kede ngii er a klukuk. Me sei kid a uchul ak melekoi er a tekoi er a udoud a most important part er tia el Ng uaisei, ng di Merikel a ngar er ngii a udoud er ngii. If they have to fight the Chinese, they will pay for it. A ng di diak mobes, a Merikel a mle fight er a Siabal, e kid a dimlak de pay for it, kede mlo victim of it. Sei kid a ksimbai er ngii, le lsekum tia kid a reason a Merikel a mla er a Belau, e ng elevant el mla dechor er a bebul a blil a mekekerei el charm. Ng diak, ng sebeched el uasei kid a chad er a Belau a mla mo kired el part er a mekemad. A kmal classic example er se er a ungil klebesei er a eungel a did. Exactly. Two B-52 bombers a suebek er a bebul a did el For the first time in 70 years. Te flex a muscle er tir me kede kora mo under a sei, wow, what an independence, le ng tirka kid tirke el mesisiich el de, even though kede second independence, e di kid a skoki er a Merikel. Di ke medengei el uasei ngera a mle happen er a next day. A Sina a mle flex a muscle er ngii er a worldwide TV. E ng dirrek el 70 years anniversary er a communism. Me kid a caught in the middle. A uchul me ak di concern er a uasei, are we ready to talk to this monster, diak el monster, this big government? Le ng ngar er ngii a sorir el bo el import, el bo el insist er ngii el mer kid. E a rechedad a dimlak el kldmokl el mo mengedecheduch er tir. E ng mo sel lolekoi er ngii a Mister Wilter, te mo meskid a 1 million instead of 13. Diak, diak kmal lmuut el tang e Joel tia kid. Ngak a klaodengei er ngak er a osengek me a bebil er a tekoi el mla duubech er a tekoi er a politics a uasei, kid a diak, kid a telkib el blil. Ng ngar er ngii a rechad el mengedereder er kid, el leaders er kid, el kuk sorir a ta er a beluu me a kuk sorir a Merikel. Me a lsekum te mo kakameai me ng mera el Sina el uasei aki meskemiu a telang e ki mekong, e kede kldmokl el ngii tia soad. A di kuk bekikl er ngii sel kulekoi er ngii, el blechoel melekoi er ngii el uasei a lia soam er chelechang a obo mlang a ngii er a klukuk. Ng kired el kldmokl el kirel tia el tekoi. Last statement er a olkir a kemam. Ak kora di melatk el uasei a bek el tekoi er a omerreder er a beluu me a cheldebechel a klou a ultutelel a remengeteklel a cheldebechel me a beluu. A lebo el Chabangel a Mediil a cheldecheduch el spend a taem, a bo el nesei el chesmerii a chesimer el cheldecheduch el osiik er sel llemeltel a tekoi, me a klungiolel a tekoi, me sel kltarreng. Mo dmak uldebechai mo tekoi. Aika el tekoi el a bek el beluu a uaisei, domes a reksi er a beluu, ng ngar er ngii a taem ngar er ngii a uldik me a klautok, me ng ngar er ngii a taem ngar er ngii a chelebuul, me a klakoad, me aika, me ng ngar er ngii a taem kuk ngar er ngii a budech, me a, sei kid a klou a ultutelel el tekoi el uasei, ngii di el tekoi el bo doruul, especially tia el kmal klou el tekoi, te nguu a uldesuir a rechad. E kede kases e domes el uasei, ng mekera sebechel el ua ia, ngar er a mo ak medengei se ak kekerei el buik e kuruul el kirel a Olbiil er a Kelulau, er a progressive me a liberal, te kmal kautok, engdi ng ngar er ngii a ikel taem el bo ldak e sel bo a Merikel e te mo dmak e mo mengedecheduch er ngii. Me ng uaisei, ak kmal di tia el tekoi er a compact, a tekoi er a government me a politics, ng kmal kirel mo er ngii, di a kumdasu er chelecha el taem el tiboudik el beluu el kirel a tekoi er a politics el mle sengkio, te becherei. Bo lemerek a sengkio, me a rebeches el mengiil el oba klaumerang a rechad er a beluu el omtechei er kid, el bo lemengedecheduch, me loba sel tekoi er a Merikel el uasei ng mandate. O, me ak kora melatk el uasei, e aika kid el uldasu el kirel a kuk next el temel a compact, a ungil chelecha el sengkio dotobed el bo el kaiuengat er tirka el remurt el mo er a Olbiil me a mo president me a bai, e bo lsebeched el merael er ngii e olterekokl er ngii, me sel bo lemengilt a rechad e bleketakl el uasei, tir a rebeluu a melilt er tir, le tir a uldebechel a kid el uldasu me kede mo remurt el kirel. Sei kid a kuk kora mle, kau kim kausisechakl er ngii er a tekoi er a tia el klou el tekoi el chelbengelel Belau el doltirakl er a remeredelel Belau te mla kongei el uasei a Merikel a mei er a klukuk, ng iaos, e ng mo er ngii a di cheldecheduch el de kaiurenges. Sei a belkul sel cheldecheduch. Te di me orrenges a uldesued, me kid orrenges a uldesuir. Me a uchul me mle soam el kora ocholt a bebil er a kuk di uldesuam. Aki ngak a omdasu el uasei ng lelak el kmokl, e bebil er a rechad a dirrek el betok a ikel uldesuir, me aki di kmung, le ng A cheldecheduch el merael mei a tekingel Belau el rokir. Kid el rokui a mo involve er ngii. E a kuk meskau a olkiung el Mister Kesolei el uasei ng ngar er ngii a kuk subject el soam el mo touch er ngii er chelechang. Oi. Kid a chelecha el September, se er a September 20, e a former President Johnson Toribiong a mle make a public declaration el uasei ng lmuut el mo president. E se er a September, se er a tia el mlo merek el kot el ureor. Se el mlo kot el ureor. Sunday. Oh, Sunday. Se er a October 1st. Oh, ia, Mister Alan Seid a dirrek el mle tuobed er a buai el ouchais el soal mo, el declare el mo lmuut el mo president. E kid a medengei el uasei a Vice President Oilouch me a Surangel Whipps Junior a dirrek el mo lmuut, te mera el campaign me a sticker er tir a ngar er a mlai. Ng diak dodengei el uasei te mo require el mo declare a lechub e kuk te di run er a campaign er tir el diak a declaration. Ng di tirke kid el teuang a dodengelterir el mo lmuut. Me chelecha sel domes er tir el uasei, me chelecha ngera kora kmal tekoi el mera el uldesuek a sei. Ngera ikel tekoi el meklou el tekoi el kired el oker er tir, el soad el ngmai a uldesuel er tir el uasei, ka bong kemiu a candidate. Tia kid el ngera uldesuem el kirel tia. E two things comes to my mind. E aikang a kmal meklou el tekoi el sel lsekum ng kede mocha mekiis a rebeluu el mocha meruul a petition, el mocha melodech er a constitution e ng diak el kekerei el tekoi. Once el constitution e ng mla medei, ng mla mo meringel a bo dolubet er ngii, bo dobibbel er ngii. Sel tekoi er a sel diak de stop er a ngar er a outside el mo diak el sengkio. Kede di mo stop er a se, diak a se, a send a ballot el mo er a outside. Belkul a sei, mo diak a absentee ballot. Soad el mo medengei a uldesuir tirka el teuang el uasei, kede mo er sei. Ngera uldesuem el kirel sei. E a lmuut el kung e te, ng dirrek el ngar er ngii a ta er a ureor el merael el mo melodech er a constitution er a beluu er a Belau, sel tekoi er a same sex marriage. Ng dirrek el soad el mo nguu el oker er tir, tirka el leaders er kid el uasei, ng ua ngera uldesuir er kid. E ngii a betok a issue el dirrek el sebeched el raise el mo er tirka kid. Sei kid a, me ak di mes aika kid el two dirrek el kuk di soak el di mo uldesuir el uasei, ngera dirrek el domes, dirrek el ungil a, el dengai el locha remederir tirka el candidate me le ng aika diak sebeched el diak dosaod. Aika kid el me tobed e kede mesaod. Ng diak sebeched el kuk di, kora, ng diak di el mo er tirka el remurt el mo er a president. Me a dirrek el mo er a House, me a mo er a Senate, me ng soad el kmal locha remederir le. A kumdasu e ng mla mo taem el kired el, aika, el kired el rongeseterir a uldesuir. Oi, I see. I see. Ia, ngak a kmal. Ka bong e Udirei Wilter. Ak kmal agree ikel lolekoi a Kambes a kuk uasei. Ng kirel tirke el sorir el mo er tia el rurt el mo sebechir el subedii a beluu er a Belau el uasei, kemam a uchul me aki mong, ngak a uchul ak mong, ak medengei el mondai er kid el ika kid. Me ng ngar er ngii a beches e molekoi, le ng soak el subedemiu el uasei ak bong e ng sebechek el remuul a ngerang. Ng tirke sel di le chad el milngilt el okiu a popularity er a blengur, ng klauchad, e lebong, e merekong e di dosaod aika el problem er a everyday. Sel kbong ak mo meruul a uldesuiu. Ng uaisei. A Moses a kmal medengei el ng mla ta el uaisei. Ng di, ng di. Ka bong, e ka ngerang uldesuiu. Ng mla lmuut. Sel subject er a. Ng diak, ngak a kmal, ngak e, ioel a diak modengei, ngak a major ngak a political science. Ng uaisei. E se ak kmal melsuub a teletelel a government, aike el kulsuub el beluu a beluu er a Indonesia me a Huriping el kmeed er kid, e di mla mo dokurits. Me a dirrek el beluu er a Fiji me a New Guinea, el aike el mle kot el dokurits er kid a Pacific er se er a 1973. E a chimo er a tekoi el kumes aika el beluu, e sel lsekum a beluu a start el mo dokurits er ua kid el 25 el rak. E ng ngar er ngii sel ungil reng er a rengrir a rechad el kede mo ileakl e di kid mengeded a ududed me a chetemed me a rokui el klengar er kid. El mo, e a bebil er a beluu a soiseb er a chereomel. Me a rechad el omerreder er a mo meterkakl, especially a kmal llach a Huriping me a Indonesia. E merekong el mo el mong e sel, me ng a beluu a sel bo lolalem, sel bla bo lungil a beluu, e ak blechoel omes er a history ng ngar er a 10 years el mo er a 20 years. E a beluu a either ng medal mo mera el beluu me a lechub e ng mo balbaleang el beluu. E merekong e chelecha sei kid a kumes er kid, e ngak a, me ak kmal omes er kid, e kmal omes er a FSM me a Marshall. Ngak a kmal blechoel mo er sei me tirka el 1986 e te mo dokurits e kid a rak er a ureor er a 1994. Me a kumes er chelecha el bla de 25 el rak, ak kmal omes er ngii el uasei, kid a beluad er a Belau a mera el remurt el uaisei, kid a sechal a sel ngar er a 25 er kid. E kid a mla tuasei te mla mo sechal, te mla mo klou el chad. Kora dang mo medek a temed. A dang, oi, me tia kid a uldesuel me kmal mo ungil el orres. Ka me a temem a mla mo osoi me di tia kid a. Oi, a ko se chelechang e kid a ngar er ngii ikel kmal klou a ultutelel el tekoi el chelebangel kid. Sekum diak deketmokl er tia el beluad a tekoi. Number one, a tekoi er a orretel a ikal ngar er ngii el meklou el ureor er a beluu. A rolel a olidiuul, me a rolel a ralm a dengki, ngar er ngii a bebil el mo ungil me a bebil el medechel. Kid a kmal kired el kudmokl er chelecha el taem. Chelecha el next 25 years, me a lechub 10 years. Me chelecha a ta er a kmal klou a ultutelel a tekoi er a tia el organization er a government. Me a beluu. A kumdasu a ikal ildisel a state a mla too much, me a ildisel a omerreder. Kid a locha kot el betok a kakerous el medal omerreder el beluu er a beluulechad. Le kede ngar er a rubekul Belau, e mo er a Olbiil er a Kelulau, e kldei el ngar er ngii a House me a Senate, e kede blii, e mo er a state, e mo er a hamlet, me ng ngar er ngii a klobak, me a beluu kmal klou, me ng, a kumdasu e kid a chelechang a kmal kired el uldesuel, kid mo mereched a mo diak sebeched el melemolem el uaisei. Mo diak a udoud, e a rechad a mo isei er a government, e tia el beluu a mengal mecheradel, e ng kmal betok a omerreder er a remeksai el chad. Sei kid a ta. Me tia el tekoi er a government a mo er a tekoi el kmal telemall, sel kumes e kired el kutmeklii, a kired el reorganize a government. Ng diak a chimo el government er a beluulechad el di oba executive order e organize a ikel bureau el mer eou. A government a kirel organize a kall. Mo doades el uasei, okay, ministry and bureau and division e kera, e kirel ngar er ngii a teletelel. Me a chad, me tia el mla er ngii a Civil Service Commission, e se omnga TT mle ungil, mla er ngii, e kede mla suldii. Ng kirel se lsekum a chad a mo oureor er a government, ng kirel ngar er ngii a skeng, uasei ng qualify me a lechub e ng diak, me ng diak el ngar er a helicopter, me a lechub e ng dilu er a klauchad me a klausechelei. Aika kid a bebil er a tekoi el kirel meruul, me a ildisel a board el bla dokdubech, a kired el stop, me a kired el remuul me a mekesai. Okay, me a question er ngak a uasei, me kede doruul a chelechang er chelecha el dodiltui er a recandidate er kid. O, me a uchul me a recandidate er chelechang a kirir el mo tuobed, e mo melekoi ikel tekoi el ngii a, ua ika kid el tekoi el affect er a klengar er kid. E mo ikel mo melekoi, e tia ksok, e kede bai mo rullii el mo llach el uasei sel bo mrurt, e kluchesii a list, uasei obo ke mo mekerang, e sel bo mregister er a Election Commission, e knguu el mecherei. Kede mo medengei me sel ongilt e uasei, alii aika kid a llechukl. E kede rullii el bylaw a lsekum ke violate er ngii, e ke kubii. Okay, ng di. Okay. Ka bo kambes. Kmal di quick question. Ke mesaod er a journey er kid er a bo dokurits el me 25 years. Me ak kora mle soak el uasei, me chelecha kede dechor, kede ngar er a metengel a rael, kede kora mla doibechakl, kede kora. Kede ngar er a metengel a rael. E sebeched el mo ungil, me a lechub e sebeched el kmal tuchakl. Hale, hale, Moses. Ke melekoi er kid el uasei kede kmal mla mo imis er aika el government er a beluu. Me a, oi, me a betok. Tia el Belau a unique el beluu, me a omerelled a unique. Hal, me ng diak el sal, a kumdasu e ng diak el sal ungil doruul er kid el kmal mo ua government er a Merikel, me a lechub e ng Siabal el ngii el tang. Do what the Palauans need, what they want. Sei kid a constitution er kid a kmo uaisei. E ng diak a beluu el ua kid el mengull er a siukang el kmal mesisiich e organize er a democratic government. Okay, me sei kid a question er a, ak lmuut el bring er a question er a, di ua question er a Kambes. Me kede mekerang. Le ng chelecha el sils, e te teua el chad a remurt el mo merreder er a government er kid. Kede repeat er aika el mlo merek el candidate el di, te di oleker er kid e kede mo kldibel e barbecue e te mengedecheduch, e merael house to house e di sei kid. E ngar er a kemeldiil. E kede mo sengkio er a ta er tir me kede kuk lmuut el mo er a sei kid a norm, a dang ngar er ngii a ku omomes er ngii ng step further er tia el government er kid el bo dosiseb er a chelsel. Ng di ko mores. Ak meskau 1 minute me ngii el tia ketengel er aika el campaign el dirk ta, uchei er a ta el rak e ng omuchel. Ka mo look back. Tia kid el di start e mla mo clear se te teuang. Dirkak a ta el sengkio er a Belau, kede blechoel ngar er a sel soiseb a ongeru, ongedei el buil, e ng me ng mla mo betok el ongeluch er kid a uchul me ng. Diak, me a uchul me chelecha tia kid a ko se kumes er ngii, ngak a mla er ngii, kumes er ngii me a ungil. Bai mla mo taem, el di cheroid e totobed a uldesuir, ng dirkak sal mo excited a rechad, me ng mo sebeched el ungil el omdasu aika el tekoi, me sel bo dosengkio, e ng mo bleketakl. Le di tia kid e hale Kambes e kuchais, tia kid a kuk ko se. Alii, 1 minute er kau, 1 minute. El a sel kumes er ngii, aika el tirka el teua el chad a kmal blil. Terung er a bita me a terung er a bita. Le kumes er Allen me a Johnson e te ngar sel local market el mo er bab. E mla ngar er a uchei er a independence, e mla independence, e mla er a lumen. E kumes tirka el terung, e te mla elementary school, se er a independence, me se er a ua Joel er a Tekularrai, e tirka elementary school, e chelechang, me tirka te kuk ngar er a uchei er a delongelel a 50 me a 60. E a interesting el tekoi a tia kid el diak mesang, el uase a domes er tirka el chad e te kausechelel a chad. A Johnson me a Allen a kausechelel a chad. E a chad er a business e ng klou el chad, te mla reach sel retirement level, e. E a domes tirka el terung te ngar sel kmal di el tekoi, e tirka el terung a di lak er a politics el kmal betok el rak. E kausechelei. In fact, me ng interesting el kumes tia el primary, tia kid a osengek er ngii. Ng mo bai. Ng a delongelel a Arnold me a Surangel, ta er tir a ng mo. A delongelel a Johnson me a Allen, ta er tir a ng mo. Sei kid a kumes er ngii. E a kumes ak study er a politics er a Belau, e kal a diak mo. A mla mo tela el correct mo omes er a politics. A li mla, a li mla mo merek a tubi. Oh, okay. O, Belau, sa ka di mla mo er a politics el, no, a progressive me a liberal, a kumes er tia, a uldesuem, Wilter. Ng diak a lebo kambes e ng mo diak a temel. Ngak a mla mo diak a comment er ngak le ng soak el remei el rongesii tirka el candidate el uchei er a kulekoi criticism er ngak el mo er tir me a lechub e ng uldesuek. Ak kora di omes er a tekoi er a politics er kid. E ng di kid el tang a mengerodech er ngii el uaisei. Sel kumes e le ng obo er a simbung er chelecha el tutau, a re politician er kong el skoki el mo er a Guam. Oi. Oi. Sel obo er a simbung, e te kmeed el dart el merreder er a Belau a mlo er a Guam. Me a rechederir me a supporters. A lak kede ta er a ngar er a okedei er tir a mo remurt. Me sel dirk politics er a ngar er a mong el mo ousbech er a chirkau el sengkio, a dirk ngar er bab el bo, e kambes. Dirk ngar er bab el olekar er tia el dua se, mer tiang, e mongedecheduch, e ki morrenges, e ki bo molilt. Sei a kuk di osengek, a kumes e ng dirkak el bo er isei. Kede try el urge er tir el uase tia kid a olekiungel, me a lsebechemiu e mei, e a kumdasu e ng di delongeled er a kabelment er kid e diak a chad el oumerang. A tutau a kumekall el mei e rongesii a announcement el omeklatk a Imeliik el uase ng di medechel okedei el klebesei e kede mo change er a kabelment er kid. A le ng omeklatk er tir a dirk medechel okedei el klebesei. E a rechad er a Imeliik a diak a ta er tir el omdasu el uase ng kirir a remo omtechei er kemam el mer tia el Imeliik me a lechub e te mo er a ngii di el olekiungel el buai, ng di chimo el buik a mlo er a Wave Radio. E olecholt el uase ak mo mekerang er a beluu er a Imeliik. Sei a kumes er ngii e ng kede di olab a chir kid el sengkio. Me ak kora di nguu el mo er isei, e ka kuk ngar er a subject el mle soam el mo mesaod er ngii, e Mister Ngirmang, aside er aika el bla dedu. A le correct er kau, te mera a kesus, me chelecha el kesus e te mo mera er a tendrok, me a kebesengei er a klukuk. Tia kid sel kmal mechas a renguk er ngii le, ak uase kid, kede dirk mlo merek el celebrate a independence er tiang, e chelecha te mo er a Guam a Sebadong el mo celebrate a independence er a Guam. E a kumes a Guam e te mla er tiang. Me ak mo chelecha, me sel omerael el mo Huriping er chelecha el mei el buil er a mo seng APAC, ak kmal guarantee er kemiu, kede locha dirk mo mengedecheduch a ngar er a dart el chad. E sel bo Huriping, me ng diak me kulengit er kemiu a rechad er a beluu, bo dedak e de stop aikang e tiang, tiang se er a mla mo imis. Me ng kede ua tia el ouchais er kau. A politics a dirkak bo dosaod er kid er ngii. Kede di kaukedong, e kauklatk, e tirke el mlo er a Guam el merreder er a Belau el rokui a ulab a ududed el chimo el beluu el mong. Dimlak el ududel a bedengir. Me ng a uchul me ak dirk oumera el uase a tia el osiik a rolel e oba tia el cheldecheduch el mei er a olekiungel el buai me a lechub e te mo er a meseked a dirkak el sal locherar a remerreder. Te dirk mengususel a rechad er a Belau el uase kede di barbecue a cheldecheduch e merael er a eungel a tebel e ke sengkio er ngak me sel kbo er a obis e ak beskau a ngerachel. Okay, ngera, dimlak a kora, Udelei Wilter, ke mla ngii a soam el kora tekoi er a hospital, soam el mo mesaod er ngii me ak beskau a olekiungel. E tia klou a belkul a kulekoi er ngii a uasei, Tere, tia diak a cheldechulir er kid. Kid a meruul a urered el uasei, mo er a rebeluu el uasei, aika kid a ngar er ngii, me kele ungil bo dedak e doruul tia el tekoi. Ng di mo er a Guam, me tirka el chad, tirka ngar er a obis er chelechang, me sebechir el remuul er aika kid el tekoi. I mean, tia dodengelii el happen. A di kora mo confuse er ngii e Joel, tia kid. A kumdasu e ng ta er a press conference a president e kau e ng dilu er kau el ua Kambes, ng dilu er a melekoi el uasei, kede meruul a llechul a sengkio el mo telkib el iasui, me ng mo sebechir a rebetok el chad el mo participate. se ng dimlak el meduch el tekoi, ng ngar er ngii a legislation el ureor er ngii el kirel sei. Uaisei. E ng di chelechang, e a kumes er ngii e ng uai a tirke el sebechir el spend a udoud a mo er aika el omerael. Me kid ngera kede melekoi er ngii. Tia kid sel kulekoi er ngii el uasei omelekoi a tang, me omeruul a tang. E sei kid a comment e merekong e kuk bo. Uaisei. Ng diak me kuk bo er a ta er a tekoi. Sei ak beskau. Ka mla mo kuk 2 minutes ago. Tia kid a beskau 5 minutes. Kemiu kom medengelii sel taem er a ngar er a 11 el buit el mlo merek el rak. El bla er ngii sel leadership meeting me a ulaob er a Olbiil er a Kelulau bo el kaiuediu a mengeteklel Belau el kirel sel tekoi er a solar system tia el dua se. Engie. A chad er a France, Engie. Me a chad er a France a mei me te mengedecheduch er kid. E kom medengei el uasei ng ngar er ngii a, ngak a ta er a kmo ng mekngit isei el news el kultebedii el uasei a rechad er a House a di mle ta el sils e te kongei er tia el dart me a derengel el contract el ultebedii a Engie, e mo er a Senate e te mekodir. Me ak kmal mlo, me a betok el mengeteklel Belau a mlo melekoi a mekngit el tekoi el kirek. Engdi kede ngeltengat er a rechad er a Senate a milkodir, me a rechad er a government a PPUC me a rechad er a government a mla tebedii a bid, me se ongeru el buil e ng tilobed a bid el mo er a beluulechad. Me ke medengei, ng ta er a meklel el kombalii er a beluulechad a mle mei bid. E se okedei me a ta el kebesengil ongeua el buil, e a PPUC melilt er a truiu. E merekong e se er a aika el truiu el kombalii, e te mesterir a sel debo er a bid, e te uasei, te request a proposal, aike el kau el bid el chad el mo, ka mo tobed a uldasu el uasei ngera a uldesuem el mo melai er tia el contract, el mo meruul er tia el tekoi er a dengki el melai er a di el a sils. E sei kid a okedei el kebesengil ongeai el buil, e ng mlo kirel el mo mechesimer. E a chelsel ongeru el buil a lotebedii a bid el mo er a ongeai el buil, e ng eai el taem el ngedechii aike el conditions me a lechub aike el teletelel a bid. Ka locha medengei el mla ngerachel aika el taem el lodech er ngii. A rechad er a PPUC. Me a rechad el mle bid. O, e ng ngar er ngii a eru el meklou el kombalii a beluulechad el uasei kemam a mla bid er a beluulechad. Dirkak ki mesa a chimo el bid. E le eai el taem el mengedechii. Di tir a kumes e te kmal meskak aike el omelodech, te rullii me ng kmal di tir, ngar er ngii a di chimo el chad er a PPUC el di meluches el mo er tia el, aike el kombalii el uasei aika kid me aika kid a kuk mla mengodech, aika kid me aika kid a kuk. E ua klebesei er a uchei er a okedei el kebesengil a ongeai el buil, e tir a otebedii a kot el klou el omelodech el mo er aika el bid. Ngodechii a ongedei el condition me a lechub e te teletelel a bid. E merekong e rullii el uasei, e meskemiu a techall er kemiu el bidders, me kom mo ngodech a bid er kemiu, e sebechiu el ngodech a bid er kemiu, e merekong e mei er a okedei el kebesengil a ongetiu el buil me se er a koteruleul. Me se er a koteruleul a tirke el mlo otobed el kombalii a di mle kltiu el kombalii a mlo otobed. Ongetiu el buil, ongetiu el buil. O, diak, ongetiu, tia el mlo koteruleul. Tia el mlo koteruleul. Ng mle okedei el kebesengil a ongetiu el buil, me ng mlo mechesimer. Ng di chelecha tia kid a ngar er ngii a bebil er a kombalii el mla nguu a char el mei er eou. Alii, me a le, se kid a point er kau ng uasei ng ngar er ngii a corruption. Ia, hal, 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 ng dirkak bo er tirka. Diak, tia kid a ko se ka medengei, e merekong e chelecha te mla rullii, me aike el bid sel bo el open, e ng diak el public el open. Ka medengei se a bid, tirke el bidders a mo tuobed se, e tir a open aike el bid. Ng di mo, a lekot e di mo, tirke el ngar er ngii a committee el mo mes, me a ta sel dedu el uasei a lekot a stakeholders, tir, el mo mes aike te open. Me ng ongetiu el buil er a uchei er a bo lemechesimer, e te liluut el otebedii a ongetiu el omelodech. Tirke el chad a mle er a last week a kakarou el chad. Le te uasei, ng dirkak el uasei a bid er a beluulechad el uaisei. Me tia kid a kele osiik er a ungil. A di tia omelodech er ngii. Kau kele ta er a bid me ng sal medengei kau. Kele osiik er a ungil a rechad er a PPUC. Hal, ng mla mo mekngit a isei er ngii. Le te mlo di ur, even include er a president, me a speaker, a uasei, bo, uriul a uasei, ng soam a ki mo mei er tir a daob, a question er ngak a uasei, aike el omelodech, klungiolel a PPUC me a Belau, te kuk di sorir el di melodech. Ngike el omelodech, ngak a mla mes a bebil er aike el omelodech. Kuk milk er a mes. Kuk, oi, sang, el uasei kid, a uchul e mla mo quit me a rekid a chad er a news, aika kid, le tirka el buik a omart er ngak me a buik a PPUC me ak mo, tirka el kmal omdasu el uasei, ngak a 69 years old, e a Haruo a kmal medengei. Ak kmal mo, uasei, ak kmal ta kora ipsego, where are we going? Me tia kid a mondai, tia kid a mondai er a chelecha el sils. Ng kirel mo transparent, mo open, mo mechelins tia el teletelel a bid, Me a rechad er a Olbiil er a Kelulau el uldiu er tia el tekoi, er tia el mlo merek, mekesai el buil er a Nambemo, a kirir el mo mesa tiang. Le lsekum ng diak e kede melechetel er ngii, e ka diak kudes e ke mla er ker er sel mondai er a IPSECO, a IPSECO di llach. Me a uchul ak kmal olengit er kid el uase alii, kmal chetik a kuk de bo doruul er a metemellang, le ng mla mo betok el bo douaisei. Oi, me ak kmal olengit el uase, me ngar er ngii a kmal kulab el information el bo kultobed, ng di diak a taem, ng di kau el ta er a huruul el chad el mla retire, e me a knowledge er kau, aika ng mo kired el omes, ng mo diak a sebeched el di dengchokl, e a kumes a rechad er a Olbiil er a Kelulau e te locha, te ng ua el kora cheloit a tia kid el tekoi er a solar system. E le ka kuker e ke dirrek el chad er a, ngak a diak blak bid me ng diak sal kmal. Ng di kuk uase once el issue er a bid, me a rechad el submit a bid e ng sebechem el change the requirement. Ng sebechel er a bebil er a taem e ng sebechel el meruul tia el tekoi, provided e tirke el rokui el bidders a mo er ngii a equal notice el mo er tir. Equal meaning, ng diak el sebechem el subedii ngka er a elii, e a kuk ngii a subedii a taem, ng diak el uaisei le aika a merael a taem. Te mo kedong el rokui el mei one time. Me a lechub e ng babier a mo er tir a osisiu. Me a tia, a lsekum, sel 50 el buil e ng etiu el ngodech, belkul a se ta el buil, ng ta me a lechub e ng eru el mengodech. E alta mo sesei er a review ikang e te mlo metik el uase ng ngar er ngii a bebil er a soad a rechad er a Belau. A tia el melekoi. Diak, ng ngar er ngii a sel klou el omelodech, sel ongeai el omelodech. Alta ng ungil el mer kid. Diak, tia kid a rirellii me a lechub e uaisei kmal, rirellii le a ta er a dilu el uasei, sel 5 el rak, e kau el bidder a mo sebechem el otobed a 36 el megawatt el dengki store. Belkul a sel 5 el rak sel nguu a contract, e ka a rullii tia, aika el panel, aika el mera el sils me aike el battery, el orrekedii 36 el megawatt. Diak, a kmo se sei kid a, se ta mle condition er ngii, e sei kid a ta, te mle remove er ngii. Kmo se, ng di kal require sel, almost impossible tirke el medengei a tekoi er a solar me aika ng diak el sebechel, literally impossible omerellii tia el sel 5 el rak. No, me a kmo se sei kid a chimo kumes er ngii ta er a mle kuk ungil omelodech e kmal, oi. Diak, a question er ngak a se ng ngar er ngii a tilemellii te di mla delay er ngii. Le lsekum ng a PPUC meruul er ngii for better, e becherei el loruul er ngii. O, di diak. A di issue er kid a mle kid el implement er ngii er a se er a February ng oingerang. Tia mle orechudel. O, tia mle orechudel tekoi. E a dimlak implement er ngii. O, e le kuchais er kemiu a ta er a kmal ungil el tekoi. A betok er a ikel kombalii el mle bid a di kal require a sovereign immunity. E di kal require a full faith and credit. E di kal require a ikel uasei ng diak a tax. Kumes er ngii, o, diak tirke el bidders. Tirka el bidder a mlo medengei a concern er kid. Aike kid a uchul me a Senate a mle stop er ngii. Aike kid el uasei, le te uasei ng mo diak el hire a tax, mo diak a sovereign immunity er ngii me aike el rokui. E le a kumes er a ikel bebil tirka el chad el bid a melekoi er ngak el uasei ng diak el bo er a, te mo pay a tax. Me a lsekum te mo stop, e te mo meleng. Tia kombalii. O, engdi a PPUC a uasei, aki meskemiu a chutem el ngar er ngii a ngar er a Imeliik me a ngar er a Irrai el bo mousbech a lsekum somiu, engdi a lsekum somiu el ousbech a private el chutem, e bo. Me kuk at least e sei kid el tekoi er a chutem, sel free el ousbech a chutem. A se ta er a mle klou el mondai, o, e le ng mla mo ungil, e ng kuk mla mesterir a chutem, o. Ng diak, me a di quick el ker, me lak a update er kid, me kede kirel ker, tia, kede mo award a contract er oingerang. O, tia kid. E le te mesuub er ngii el uasei chelecha el mei el buil, e mo er ngii chelecha a ADB, te rirellii a contract el melai a expert el chad el mo review aikang, engdi me kom mle ta kais el ngike el chad el mle bid, me chelecha a ADB, kom mo ngeseu el mo review aikang. Me ng diak a ulterekokl. Tirka el chad er a ADB te kora dirk telmii. Me ng diak a ulterekokl el date. Ng diak, chelecha te mo review er ngii bai chelecha el mei el buil. Me ng diak a ulterekokl el date. Ng di, te uasei te mo award er a bid er a next year, a ngar er a January, mo. Ng uaisei, tia, tia mo award. A uchei er a kluut el meskemiu el kiung, le a ngike el merreder er tia el blai a mla lmuut el meskid a 3 el bung, le sel tekoi er a compact a mle kemanget el taem. A lsekum di ungil er kemiu e de lmuut el melemolem, ng ngar er ngii a 35 el bung el sebeched el lmuut el dedu. Di ungil e ng di kede mo bleketakl, me ng diak di repeat le kede lmuut el okngem do. Odei, el lmuut el. Alek, beskau tia me ng bo er a list er kau. O, ngera me kede oumondai. Bo er a list er kau. Ng diak oumondai, ak uasei kede ousbech a taem. Diak di. Ng diak, ngak a di mle ta el comment el kulekoi er ngii a service er a government. Le ng ak mle experience a er a elii er a ta er a ministry. Me chelecha el tutau e ak mo siuklii a lmuut er ta er a problem. E legal ministry el teblong a mla mer tiang, e mesaod a ikel urerir. E ikal tekoi el kulekoi a mle happen, me tirka el chad el orrenges er tiang a medengei le te mla er a hospital er chelechang me a ngedecheduch er ngak, me ngak a mle klou a ngerek el oker er tir el uasei ngera me ng uaisei tia el tekoi. Me ng diak el ngak a diak criticize er a kabelment el uasei ng mekngit el diak el kerekikl a tekoi. Ak di melekoi el uasei, kele ungil mo er ngii a telkib el improvement er a rechad el omes aika el ureor. Le tia kid a problem, tia mla mo happen el mer ngak el two times. Way back er a mo 2 months ago me chelechang. El a hospital a meskau a slip el uasei, ke mei er a follow up er kau er oingerang, e ngak a heart patient me ng important sel tekoi el mer ngak, me ak kmal ultirakl. Uasei, ke mei er a hospital er a tutau er sel mereched el taem. Me ke mereched el mo er a lab, me ke ngmai a rsechem, e ng mei el mei msa toktang, e ke mo er a blim ko breakfast, le ng diak el kirem el omengur sel night before, starting er a midnight. E uasei, me a 1 o'clock, er chelecha el sils e ng kirek el lmuut el mo. Me a tutau e ng 7 o'clock e ngak a mo er a hospital. Ak bo ngar er ngii a mechas a ta er a redil el kiu er ngak, me ng dengchokl er sel front er sel bo dokolai ikel chart er ngii. Ak mo dengchokl er a bita er ngii a kuker er ngii el uasei, te mla mei er a chad e ng uasei ng dirkak. Me a kumes er a taem e ng llechukl el uasei ng 7:30 te mei. Me ak uasei kid a early mo, oi, me kid a dengchokl. El mo el mong e ng mei a chad. Se er a lemei a chad e tir a kuk ngka el chad er a hospital mo tmuu, me ng meruul er a tebelel e oleked a babier er ngii. E ngii a mla meet er a 7 me a rechad a mla melechesech el mei. Me aki mla mo betok. Me ngak me ngka el mechas a kiei er tia el medal. E a rechad a di mei el mo er tia el counter, le ng diak, tia kid a problem. Ng diak a system el uai a blil a bulis er a elii er a bo register er a mlik. Ng ngar er ngii a number el bo mnguu, me a bo sel mtuu e knguu, me a lemei next el chad e ng mo next er kau. Ng diak a sei kid el hospital. E a ulak melekoi aika el tekoi ng diak el mekngit, ng ngar er ngii a sign el uasei, a lengar er ngii a suggestion er kau me ng ngar er tia el box er kau me a ngerang. Me tia kmal simple tekoi, ng di sebechel el rullii a improve er a rechad el mo diak el complain er ngii. A rechad a diak lomengur e mong, e diak el mo limit er a suelb, e dirrek el dirkak. E diak bo el tobed a chad, le tia kid a mle problem. Diak bo el tobed a chad el uasei, aki kmal mlo mekngit e a toktang er kau a diak lemei er chelechang, becherei bo mrei, e mluut el mei. Tia lodengelii el tekoi le ng techa decheduch e. Me ak bong el mo temek me ak bong, le mengiil er ngka el chad el rubak, me ng kuk mla mo er medang, me ak oilii. Ak bong ngka el ngalek a uasei tia el number er kau, me a kuchotii. E ng uasei, a kumdasu e ng ungil mo rael e tia, ng toktang er kau a dibus. Bo er sei kid el window el sbedau el mo oingerang e mei. Me ak merael el mong e ngka el ulekiu er ngak me te dirrek el dilu er ngii el uaisei, me a rebebil er a rechad el dengchokl me te locha di ua ngak. E diak lodengei, e kid a dengchokl el mengiil, diak de blengur e mengiil er tir el mo er sel temem el mong, e te subedau el uasei ka diak el sebechel el mei. Me ak di compare, ngak kmal fairly a compare el uasei, sel clinic er a Kuartei, ngak a mo se er a kot el mo smecher er a rolel a high blood ak mlo sei. Sel lsekum te meskak a appointment er ngak ak mo er a Irrai, e ng one day er uchei er a kbong e a call a mei. Uasei a rua diak omer a klukuk e Kuartei a mo visit hospital er a Babeldaob. Me ng diak bo el ngar er a drive el mong. Alii Moses, ng mla mo $5 er a 1 gallon el gasoline. Ak melekoi aika el tekoi el aika simple, e ng di kumdasu e ng sebechel improve er a teletael er a delengchokl. Sei kid a kulekoi er ngii. Tia kid a ng diak le kora kau, ng diak bo lodengei a buai er chelechang. Ng aukai, ng di ngak a di melekoi er tia el fact. Tia el program a ngklel a Kausisechakl. Me ak melekoi er isei kid e Kambes, ak di omeklatk el uasei ng kirel sebeched el telkib el improve er sei kid el tekoi. Le chelechang a bo er a PPUC, e ng diak a problem, le ke di mo nguu a number er kau, mo dengchokl. E ng mo temem e te call er kau, me ke mo harau. Ng diak el kuk di el me ta kekerei el ngalek el olechit er kau el ua me a lechub e ng chad er a Sina, ng chad er kid. Ng diak el lak el tekoi. Diak el hospital. O, diak el hospital, kmal beot. Mo bo er a registration, ngak a mlo register a mla, e le ak bong e te uasei, sei kid a number bo. Me ak mo nguu mo dengchokl, e te call er a chad el ngar er uchei er ngak, e a next e te olengit a number, me ak mo. Me ng diak a klaikitekangel, e kid a medengei el uasei ngak a mlo meoud, me a kuk mengiil er ngka kid el. Me a kuk el sel toktang te tuobed er a announce er ngii el uasei tirke el patient er ngka kid el toktang mo er a mo er mei. Hal, in all fairness, e ng bo ngike el ngalek el mengedecheduch er ngak er a tutau, ng kmal mle apologize el uasei hal, wo, kmal mlo mekngit e ng tirke el ak medengei el mo toktang a diak el ngar tia er chelechang e dimlak call er kau. Me ak uasei ng diak, ng di ungil, ng di uldesuek a sei, bo lemesmechokl sei, bo lak loisei. Le chelechang a ongeru, ng sel a kot el kulekoi er ngii ak mlo, e ng kuk schedule er ngak el mo er a holiday el chelsimer el hospital. Me ak ko, lak a mo ureteleng, a soam a lmuut me a lmo di bo rubak sel uaisei. Ak bong e a lok a ngar er a sims. Me a kuk e ak mo er sel, e ngar er a Irrai el mo. O, ak mo er sel, el omkokl, ak mo er sel dun Mantekang store ngar. E ngike el ngalek el olterakl a sei, e ng holiday. Me a kuk e merael e merekong e uriul ak mlo mesang ngka kid el osisiu el ngalek el mle help er ngak a kmal ungil. Me e ng uasei, kmal kngtil e ng dimlak kudengei el mo holiday. Me ak mo se er a find out e ng kmal mle kemanget a temel. Ng dimlak kuk di mo er kuk. Sel a komet. No, no. Anyway, sei kid a miscellaneous er ngak el kdulii. E aike el tekoi el cheldecheduch a mle klou a belkul me ng diak el kirel el waste a time. Ng mla mo merek a 2 minutes er ngak. Kau kuk bo. Ia, oi, me di share tia el tekoi er a hospital me a kuk tekoi er a, tia kuk kora improvement. Oh, I see. E le ak dirrek el mo er a hospital er a tia el mlo merek el buil. E a ngar er a mo sel bo er a hospital e mesa toktang el siak room. E ke mo harau e merekong e nguu a receipt er kau el mo er a bilakar me ke mo, e merekong e mo dengchokl e mengiil e tir a process a remuul a keruul me a lemeskau. E le ng kmal mla mo merek. E le ke kmal di mo el mesa toktang el nguu a felem me merekong e nguu sel mo er a one er a ikel window me te process er ngii. E ke mo sel ngar er ngii a HCF er ngii a medical savings account. Me ke harau er ngii, e merekong e nguu sel receipt er kau. Te print out. Ke kmal di nguu e tir a mla soiseb er a system er tir el mo er a pharmacy. Me sel mnguu e mo er a lemong, ke di mera el mong, me tir a se mo er sei, sel bo er sel one er a window, e tir a mla kudmokl a keruul. Ng diak a ta el bo mongiil. O, ng dimlak kungiil, ak kmal di mera el mong, mei. Kmal ungil, tir a mla insure er ngii er a system. Kmal ungil, le kmal. Te mle test er ngii sei el taem. Kmal milsa sain e kambes el uasei, tia el kungedecheduch er ngak, e ngak a omes er ngii el uasei, kemam a convert el mo er a e-system, electronic. Me ng aki olengit er kemiu el ngar er ngii a kora mo ta er a besul e di tia el kulekoi er ngii a diak el tekoi er a e-system. Tia el tekoi er a human error. Holiday. Diak el kora du a tekoi er a hospital me a lekuai se tia dirrek el mla kora el kulekoi er tia. Diak, oi. E le tia kid. A ngar er ngii a omelekoi el kirel a beches el hospital er chelechang. E melekoi e kid a Belau a ngar er ngii a bebil a kmal meduch er a rechad. Ngike el chairman er a board er a Shin Kong Group. Ngike sel Shin Kong a diak di el hospital, insurance me a stoa, me a Ka le kuk er a mo sel private? Private. Ngike kmal, ngike ta er a kot el merael el chad er a Taiwan. E chelechang a rechad er a Olbiil er a Kelulau a rirellii a resolution el meruul er ngii el mo honorary citizen. Ng mei er a next week er a sel 10/10 a 11 a buil el mo er ngii a klou el mur. O, er a Capitol, el mo te mo formally te confer sei kid el citizenship el mo er ngii. Me chelechang a ngar er ngii a omelekoi, a kumdasu e ng locha sebechel el mo le a Taiwan, el kora ngak el uase te mla omdasu el uase sei kid el tia el Shin Kong Hospital a sebechel el mo rullii a hospital er a Belau. A beches el hospital er a Belau, a lsekum a Belau a uldesuel Belau, me a kumdasu sei kid a chimo el sebechir el me rullii a staff er ngii me a equipment er ngii, el mo obengkel a government er a Belau a mengedmokl er ngii, me mo diak di bo er a Taiwan er a meruul, me ng dirrek el kmal ungil tekoi me ak tia kid a chimo a tekoi el kuk kmal meduch er ngii a mengetekled el ousbech tia el honorary citizen. Kmal ungil tekoi, mo er ngii a next week. Kumdasu a kambes a mla mo part er ngii. Ngar er ngii sel blak mention er ngii el ikel a senior citizen. Sel ikal tekoi er a health insurance, e ng mla er ngii sel blengelel a senior citizen, me a blengelel a referral, me a blengelel a patient. El ngar er a HCF. El ngar er a HCF. 1 million, 1 million, 1 million. Me ng mlo er ngii a techellek el mo mengedecheduch er a rechad er a healthcare insurance. Me a di me ulemekeud er ngii, a dirrek el tulsiseb er tia el rokui el program er a computer. Te mirruul er a program el mo sebechel el omuchel er a klukuk. Me a lechub e ng chelecha el October fiscal year. E ng mla mo sebechem el sekum ng ngar er ngii a cheldebechel, me a lechub e ng ngar er ngii a chad el oungerachel er a homebound patient, e ng sebeched el remuul a babier er ngii, e submit a billing er ngii el mo er a healthcare insurance, e te pay er kau sel di ua referral. A lsekum ng ngar er ngii a chad el sebechel rullii a, sebechel kora nurse e mo take care er a homebound patient, e ng di remuul a agreement er ngii me a insurance, mo sebechel sel take care er ngike el patient el mo merek er a every month, e ke bill er a. E ng ua, sei a chimo er a ungil el process er a hospital el mla mo sebechir a. Ng kora kmal lilangel er ngii a Doctor Osar, me ak rirurt er ngii el mo, e ak mla metik er ngii el uaseng ng mla mo sebechel. Di el buil el mo er medad, e ng mla sebechel e betok a udoud er ngii me. E merekong a hale ke tia kid a tang. Se er a Sunday e mla er ngii a cheldecheduch er a Ngarachamayong Cultural Center el kirel a tirke el kid el chad er aika Union er a Pacific el dulu el uase kede Austronesian, el uase a ucheled a mla er a Sina el mei, mo er a Taiwan. E dimlak kumerang er ngii, kau rubak el tekoi. Ng di tirke el professor el mla retire, a chad er a Australia me a chad er a Taiwan, el mla remuul, mesuub er a 50 el rak el osuub er tiang. A sel bo lolecholt er sei e ng kmal mechas a renguk el uase kid a mla er a Southern China, sel ngar er a, sel dims er a Sina, e mo er a Taiwan el ta el telael el rak, e ngar er a Taiwan el mei a breed, el mei er a Huriping el mei er kid, er a edei el telael el rak a mla me mong a lechub e ng telkib a ngerang. Ng diak, le ngak a di, le ngak a mla er a Africa el mei. Ng diak. Ng diak, me ngak a chad er a Siabal. Ng diak, oi, ng diak, me a Siabal a bes. Anyway, sei kid a teletelel, ngak a migration er tia el rokui. Oi, me a le tirka el tuaiak a DNA, metik er ngii, e mo aiak a omesuub a archaeology, metik er ngii, e dirrek el mo aiak a cheldecheduch. Le sel bo lomes a uaia medad, me a isnged, me a, e ng osisiu el words a dousbech. Tirka a mla mo mesuub er ngii, e oterekeklii a kdek a kmal di mlo omes aika el speech er tir me aika el chederir, e uase ng diak. Tia kid a merang. Me kid a rechad er a Belau, e le me a kulker ngike el tir el uase, e le me a rechad er a Belau, uase, me a rechad er a Belau a ngodech a cheldelekelekem, e. Ko se el te uase a chimo er a omerael a mla er a Papua. Papua, tirke el mo er a New Guinea, me tirke el mo er a, kid a mlo mix a blood er kid. Sei kid, sel te uase tirke, e le alii kid a me diak me kulengit, diak me kulengit. Kid a mla berius, a le alii kid a mla di kekedeb a temed e di dorimini. Ko. Ng uaisei, e kid a mla mo mesaod a origin er kid. Kid a diak a kulekoi er ngii a kuk uase, mla er ngii el, e sel mlo mo lmuut er a rechad a kuk mla er tiang, me a rechad er a Pacific el mla er tiang a uasei, a tekinged a kot el klou a ultutelel, a lsekum kede oridii a tekinged, e kede oridii sel siukang er kid, me aike el ultups er kid, me a uldelid el chad el mla er ngii. Me a da bo dosuub a tekoi er a Mandarin. Ng diak, me ng kmal klou a ultutelel a tekinged er a rechad er a Belau, le ng kid a, sei kid a ucheled el mei, me a lsekum ke diak mo medengei a tekoi er a Belau, e a klebelau er kau a mo diak dodengelii, me a rengeleked a mo diak dodengei, me kirel, le ta er a mle mondai er a cheldecheduch a uasei, a rengalek er a skuul, me tirka el ngalek er a sils, a di chemau aika kid el klalo kung, e di kiei er a rrenges beluu. Ng diak, me a tekoi el uasei kired el mo, e le kemam a kuk ngar er ngii a sebechir el mo Siabal, sebechir el mo Siabal, ng di kemam el mera el chad er a Belau er a chelecha el mei, a kiram el mo mesuub. Ng diak, ng di sei kid a, io, e. A kumdasu el uasei tia a ungil tekoi el molekoi er ngii el diak el problem er a kabelment er kid. Oi. Oi, ng diak, diak. Ale, Joel, kmal di kultur e di telia aika kid el tekingek. Oi. E merekong bo lak mengedecheduch. Diak, diak, bo molmol. Oi, ng diak a kuk uasei. Kid a mle start er sei kid el tekoi er a kabelment. Me ak di mention aike el tekoi el bla de discuss er tia el Kausisechakl extensively kede melekoi. E dirk kora medechel me a mle point el kora mle soak el melekoi er ngii a mo er sel tekingem er a uchelel a chelecha el sils el uasei tirka el candidate. Kele ungil el du aika el tekoi me lodengei el campaign. Me a lebo el merek el me de ngii el ultuterir el mong, e merekong el ngar er ngii a uldesuir el kirel aika el tekoi el te melekoi. Me ak di mention aike kid el ngar er ngii a kubes, ng diak kusaod, ak di mention. El ngar er ngii a kid a mlengedecheduch er a tekoi er a sengkio er a 2020. Tirka el mo candidate, a rechad er a Olbiil, me a remo vice president, me a remo president. Uaisei? Okay. Me aika kid a ikel issues el mle er tia el blai, e kid a mlo mengedecheduch el kirel, bebil er ngii a mlo edei e ng eua el repeat. Tekoi er a housing. Ngera uldesuir tirka el sorir el mo er a deruchall el kirel a housing shortage me a lechub e ng problem er Belau. PPUC a mle ta er a subject, tia kid el losaod er ngii a Moses. PNCC me ng mle ta er a subject. A tekoi er a drugs, me ng ta er a kmal blo dorekedii el tuchetii, el tuchetii. Me a minimum wage pay, sei kid a ta er a tekoi er a economics el uasei ngera kmal sorir a rechad er Belau el kirel a economic development er Belau. A tekoi er a budget, me kede mlo touch er ngii, EQPB, tax reform, me a foreign workers a tang, me a tekoi er a corruption. Aika di kumasech el aika kid a ikel kudengei el mle cheldecheduch. Ng ngar er ngii a record er ngak a blik el keep me aika kid el doruul. Me a tekoi er a senior citizens maintenance, belkul a uasei, kede mekerang er tirka el mo mekodir, kede meruul a lebo er ngii, e kede pay a government a mo rullii a budget er tir, me ng mo er ngii a mera el nurse el obengterir me a toktang. Step down facility. O, oi. Me a tekoi er a klobak. Uaisei, ng diak. Sei a ta er a bla cheldecheduch er ngii. Me a lmuut el tang a sel tekoi er a create er aika el siukang me lebo er a llechukl el babier. Se mla er ngii a hearing er a Bilung me a Senator Kuartei a kulemes er ngii er a TV. Sei kid a ta er a issue me a remechesil Belau me te melekoi er ngii el tekoi. Uaisei, me a solar energy, ke melekoi er ngii. Me a ikel constitutional amendment el lolekoi a Kambes. Me a tekoi er a absentee ballot. Me a tekoi er a same sex marriage. Uaisei. Me a sel kmal kora blo krebedekir a last a tekoi er a climate change me a tia el tekoi er a marine sanctuary el uasei. Issue a sei. Ng ua ngera klungel el ureor a mo er ngii, le ngak a oumera ikel tekoi, a kumo er a science er ngii. Ng di question er ngak el uldesuek a sei. Ngera priority er kid a kabelment er kid. Kede mekerang er kid el chad er chelechang. E uchei er a bo dorutech aike kid. Le climate change er a kuk uldesuek, a kid a diak de source er a pollution. Bai de negotiate er a Merikel me a Sina me a Siabal ngike el ta el uasei, pay a fee e kom tilemellii a air me a beluulechad. Me ng pay me kemam el chebuul el chad er a Pacific, ki mo er aika el udoud el meruul a delengcheklam. Se ng diak el make a sense, kid a dimlak de create aike, Moses. A uchul e ng ngii a air, a rechad er a Sina a tela el rak el loruul a economy er tir el mo meteet el melemall er a ozone er a beluulechad. Me a Trump a withdraw el uasei ng mla mo diak a chad er a climate change. E mekerang, kid a dimlak dolemall er ngii, ng tir. Me a Merikel a kuk sorir el pay er kid a rechad er a Pacific, le kid a kot el mo metemall a beluad, e kekerei e tilemellii er a climate change. A dang a cheleuid er sei, se kuk tir kuk sei. Ng uaisei, e tir a ongtil aika el mekekerei el beluu el mo er aika el Sei kid, by the press sei kid. Ng uaisei, kom ngar tir a, e mengerachel er ngii, kemam ngar er a downstream a mo. Meruul a komi. El a tia el mlo, me aika, tia el mla mo tebedii el list. Oi. Tia kid sel uldesuem el uasei ng agenda. Diak. Kirel el a ta er a mo lmuut a sengkio. Diak, ak uasei. Kirel tirka el chad el mo lmuut el mo obes a buai el mo omes aika. At least a bebil er aika. Bo lodengei me a lebong, e lak lolim a beches el issue. Aika kid a issue el chelebangel er chelechang e mengebuul e chelebangel. Sei kid. Sei kid a piece er ngak e merekong ak mo lmuk e diak lmuut, merekong ak kmal di orrenges er kemiu. Ng diak, dirrek el ngar er ngii a bebil. Oi, ka. Ng diak medengei er kau el dirrek el ngar tia el sel kuk role er a klobak el ngar er a chelsel aika el state government. Oi. Sei kid. Ng diak clear tiang. Ngar er a chelsel a. A tekoi er a klobak. Bai dimlak clear tia el kmal soak el issue, issue er aika el grant el mo er a state el uasei. Aika ng kirel ungil bo er ngii a telkib el justification er ngii me le improve le Moses. Ng diak el sebechel el mo ungil a beluu er a Belau a lsekum a state government a diak bo lungil. National government a diak a klisichel, ng diak a chetemel, diak a. Te bai president a kmo el uasei, kid a ngar tiang le te chad a uchul. Me de bo er a state e te olab a chutem, e olab a chelebulir, me a blirir a telemall, me a ngerang. Bo dechau sei kid. Le improve a state er a Belau el rokui e ng improve a national government. E a lak e kede di maitikang. Interesting e mention a state government el loan a chutem. Di sel domes er a record er tia el $15 million el loan. E a ikel ngar er a $9 million el mla tuobed a di mo er aika el individual family. E ng di sel kuk state el melai er ngii el me develop er a kora subdivision er tir a dirkak desa el zero. Tuobed er aika el udoud el mo, me ng diak dodengei el uasei. E ng mle klou a redechel el uasei a ngera el state a mla tuobed a chetemel el mo, me kede uasei ng kmal mo bubu sel te di sign er a contract e ng di sei kid a diak desa. Ng diak a kumdasu a sel kot el klou el problem er kid a state government. Le ng diak a ngera el rellii, te di mesuk a udoud er bo el ududel. E ouparty, e ngar er a fair, e ngar er a festival, e mekerang, e mesuk a udoud e ududel. E ngar er a omerael el mo er a aika el rokui el development er a belurir a mo kora dokeuid el basent er ngii a loruul a national government. Me a ududir me ng ngar er a okai el basent er ngii a loltobed er ngii a national government. Ng diak, kmeed el mo dart el basent. Me aikang a di besiich er a rechad er a national government, e ngii a mera er ngii e ng diak el sebechir el, diak el fight el mekerang. Oi, a uchei er a sal mo soiseb el mong. Tia el bla kdulii el list e mo sesei, ng ngar er ngii a bla kmis er ngii. Aika ngak a di melekoi ikel bla mo issue er kid. Me kede mla mo dedu. Diak, ngak a sei kid a lek beskau. Mla mo okai me a derengel a rekim a kumes er kau a kmal di ngii el line mo. Diak, lek beskau a list er ngak. Meluches aika el doruul. Uaisei. El a ngak a bai issue er ngak a Olbiil er a Kelulau. Le sel obo er a tia el ta el rak er a Olbiil er a Kelulau, e te uasei a airport a diak loltirakl a llach. E dimlak lodekedekii el mo er a end. Te di mle kaititekangel el mo el tobed a hangkets, e te uasei tia el ngodech el hangkets, ng di ng ua di mlo er isei, me ngak el ultirakl er tia el tekoi, a dirk omdasu el uasei ng ngar er ngii a tekoi el dimlak el mekedmokl. E a airport sei kid el loleketek er ngii. Kede mo er a housing. Me a Olbiil er a Kelulau a mo dechor er a chelsel a Olbiil er a Kelulau a uasei tirke el mo ngerachel er tia el housing a me menguu a consent er tir er a Senate. Me kede mo kautitekangel el uasei, e ngii a di merael. E a Olbiil er a Kelulau a di dilu me di mle sorir a derrenges el uasei ng ngar er ngii a ki mo ruul er ngii. Kede mo er aika el state audit. Me a Olbiil er a Kelulau a mesngii a audit er a auditor, e nguu el hire a minister, e ng mechisiksik a rokui el tekoi, te uasei a lsekum ng diak el audit a state e ng diak kibeskemiu a ududiu. E a lemei er ngii a budget e te mle ngar er a ududir er a 500,000. Me ak uasei aika Ngirmang a ikel di lolekoi, me kede orrenges. Le ng diak a ta er tir el kmung e remuul. El a sel kot el klou el tekoi el dirk ringesii a Olbiil er a Kelulau el uasei ng mekull er a llach, a amnesty. Oi, a Olbiil er a Kelulau a di uasei, a president a diak a authority er ngii el meruul er a amnesty, e amnesty a mo tekoi er a kmo ng klukuk e ng iaos. November 2. Oi, sei. Me aika el concern er a Olbiil er a Kelulau el dolab el melekoi, a di lolekoi to me, e te kmal di melekoi el omiou. Le ng diak odekedek el mo er a end. Le ulekum a housing, te uasei a housing a diak bo el tekoi a lsekum ng diak lemenga consent er a member er a Housing Commission. National. E a last el debe er tiang e kede uasei, ng mla mo 9 million a pre-approved. Ng mla mo diak el, me tia el Olbiil er a Kelulau ng kora tirke el longeseterir el kmo tekoi el diak bo el tekoi. E di chimo el tekoi el rirellii el kumdasu e ng mlo tekoi. A president a uriul er a 16 el rak el daitorio, e ng omdasu el uasei sel bo kmerek, e ak nguu a compensation er ngak el mo er a kodellek. E kmal mesulang el mesiou er tia el beluu. Sei a bla lekat er ngii a Olbiil. Me ak mesa lungil a rechad er a Olbiil el uasei, ngera me kom kat er ngii? Dimlak mla compensation el kuk er kemiu. E bititir a rechad el ngka mle serve er tia el beluu el almost ng 3 el rak me becherei me ludud el mo er a kodellel e sei a proposal er ngii. Joel, a le kulekoi, me a ungil tia, irechar el bla mdung a bla kmis. Merang. Me a admit el di a le kulekoi. Ngak a chetik el melekoi er a Olbiil, me a president, me a vice president, me tirke el dullilt er tir. Le bai sel kmal blechoel kulekoi er ngii e tia kid a klut el dulii. Kid el chad el melilt er tirkang a dimlak dolilt er tirke el soam el molekoi er tir. Me ng diak lorrenges aika el dolekoi. Me a bai pitch er ngak e Moses a uasei, me mdolekoi er a buai el uasei a di ta el rolel e ng mesmechokl a tekoi el mo ungil er kemiu. Kid el rokui el chad er a beluu el diak dengar er a decision making. A bo de blak a rengud el call aika el tekoi el mo er a remengetekled el uasei, kemiu a mla bes er kemam. Le lak, as long as a buai a kbo lolekoi aikei, e te sebechir el uasei, e a rokui a kuk dirkak kim ngii el taul el mer tia e ke melekoi el chang. Sei, se mera el tekoi. Kid a diak de ngar er a position el sebeched el ngodech a ngerang. A di ta el sebeched el rullii a convince er a rebeluu el uasei, bo mkerekikl er tia el government, e ng government er kid el bek el chad. Me lak mngar er a blim e mdu el uasei, tirke kuk merreder er kid er chelechang, me di de ngar tiang. A le uaisei e lak dongerodech. Di de follow. Uaisei, ngar er ngii a chimo er a tekoi el di, mesa 3 minutes, mesa 3 minutes a kambes. Di ngak, diak, ng mo diak a 10. Me ng, oi, chelecha ngar er ngii a chimo er a kmal meringel el tekoi el di lil, se el uasei ng corruption. Corruption el tekoi er a Merikel, a tekoi er a Merikel, a tekoi er a Belau, ng omederbas a deruchall me a udoud er a buai. Diak kudengelii. Mengerechar. Mengerechar. Diak, a kumdasu e tia kid a chimo er a tekoi el chelecha el sils e ng ngar er ngii a mle governor er a ta er a beluu el bla el arrest. El ngar er ngii a di mo tuobed er a news er a klukuk, me chelecha ng ngar er ngii a ngike kid a governor er a Ngiwal el kuk bla el. A lia a innocent until proven guilty. Uaisei, diak, uaisei. Me a kulekoi er ngii a uasei, a kirel kmal mo bleketakl el uasei, omngar er a obis er a buai, e a lsekum ng ngar er ngii a ke bo telechakl er a ultutakl, e ng kirel mo rokui. Me ng kired el rullii, e a lsekum a chad a mo tutakl e meketiit el uasei te mle telemall, a diak el kirel mo lmuut el mo obis er a buai. Ng mo, ak kmal omes e ng chimo er a ikel corruption, a ikel biruk el tekoi, el kumes er ngii el kmal di mera el mo klou. E a rechederir a ngar er a bab el chad, a le temellii a telemall, e kede omuiu er kid er ngii. Me ng kmal mechas a renguk el ng chimo er a tekoi el mle sengkio, e ng kired el mo otmedesii el uasei ng diak el uaisei. Mo omngar er a obis er a buai, e ng diak el kirem meruul a business er kau me a urerem er a blim. Me a siobai er kau. E kumes er ngii el ng kmal bleketakl. Tia el omes, tia el omes er tir blatant, a tekoi er a Merikel. Ng di chemolt el oil, te meruul a urerir er a blirir, me a ta er a kmal mekngit a renguk er ngii el tekoi, e diak kudengei a klou el chad me ke, diak kudengei se ke medengelii tia el tekoi, ng diak. Sel, kid a rechad er a Belau sel ngar er a buai, e ng diak sebechem el di kau el oldubech er kau, e di kau el oldanges er kau, me a rebebil er kau, me a rengelekem me a rebebil er kau. El a mla mo oksei er kid, el dengar er a obis er a buai, dongedecheduch, e ke di kid el chemat er a rebebil er kid. E ngar er a obis er a buai, e sengkio el oldubech er a rebebil er kid el mo er a obis. E tia el mlo merek el ongeru el ureor a kngar er a. Ngak a diak ngar er a obis er a buai, e ng di even myself me ng diak uldubech er ngak. Ng bai kau oldubech. Diak, me ak kmo se me a lekuais. Ak ngar er ngii a orrenges. E a se tia el cheldecheduch, tirka el biked el MC. Se el bo el introduce er tia el bo el mo tia el cheldecheduch. E te mlo kot el introduce el oldanges er kid, tia el mla er ngii a Ngerulmud. Tia el celebration. Alii, te mlo oker a Reklai me a president, me tirka el ngar er a bab el chad mo lmuut er a council er kid el ngar er a outside el mei er tia el seked. El mo a uriul e te mo mekedong er tirka el chad a ngodech el beluu ngar er a bab el chad el mei. Ak kmal ouchais er kau el uasei a Belau, se lsekum me okiak, a kot el ungil kall a mong, me a cheldecheduch a mong. Ng diak el bo de kldmikau e mstart el mention tirka el ambassadors er kid, me aika el mo el mong a uriul, e ba, Alii, me ng ungil a celebration e kureng. Ng diak, diak, me ng ungil, ng ungil. Ng di sei kid a ko se, a cheldecheduch, oi, kemam el kuk mla skuul me suub a tekoi er a cheldecheduch, aika kid, e ngak a kmal medengelii Belau. Me ak kmal olengit el uasei, chimo er a tekoi el bo dekerekikl er ngii, le kumes er ngii el mera el mo klou. Uaisei. Uaisei. Ka bo kambes. Uaisei. Diak, kmal di, soak el di uaseng, el mla start a campaign, ua ikel first el two el declaration er a Mister Toribiong me a Mister Alexis. E a kuk ungil er ngii a Mister Toribiong a mla tuobed el mla mengkang a ikel ua el kora ngar er a platform er ngii. Top of the list a high cost of living me a affordable housing. E sei kid a soad. Ng soad sel bo el tuobed, e merekong bo lotobed a ikakid me de start el mesaod, e domes el uasei, a lsekum kau el chad a oumera el uasei a priority issue er tia el beluu er a Belau a tekoi er a delengchokl, me a lechub e ng kmal di mera el cheral a klalo el mo er bab, aika kid a ikel kired el. Me ak kmal di, me a ulak uasei, e ng ungil e ng a year from now e ng ngar er ngii a primary election. Ng mla mo kid el start el okerker tirka kid el candidate er kid el uasei, ka bo mla uldesuiu, bo dodengei me el start el ngar er ngii a discussion, le lsekum ng diak a discussion er aika kid, e E ng dirrek a chad a sebechel el mengilt el mo er a deruchall, whether e ng ngar er a mo president, ng ngar er a olbiil, a senate me a house, el soiseb, e merekong e diak el kora committed el uase tia kid a ak di llii me ng. A kumdasu e ng kired el ensure, make sure e tirka kid el candidate a me tuobed el oltobed er a platform. Sei kid a kumdasu. Ng uaisei, ng diak, ak di kumdasu el uase ng ngar er ngii a teblo er a tekoi el ua tia el mle kora ngii, ngak a kmal ngar er ngii a teblo er a tekoi el soak a ngii di el chad el mo remurt el mo daitorii a bo losaod. Tia el sengkio. El chelecha el taem e ng mla doltirakl er a news el tilobed e ng mla mo ngar er a 4500 el buik el chad er a Belau a locha uldesuir el uase ng kired el mesaod er tia el sengkio el uase kede sengkio er a Belau. A dang sebeched el di ngar er a ikel dengar er ngii el sengkio. A kumdasu a chad el mo merreder er kid a kirel el otechei a ngerel er sei. Ng diak el kirel el mechititerir me te sengkio er ngii me ultuil er a uldesuir er a klukuk. A ongeru er a tekoi el dirrek el kumdasu a bo morreder er a Belau ng kirem el smodii, sel tekoi er a LGBTQ. Sel sal oumera er ngii a Moses. Diak, diak. Sel kid a oumera er tiang, ka oumera er ngii, kuk mla mo oltak a delebak er ngak. Se alta te kmal minority er a minority, ng di ng kirel a chad el merreder er a Belau el mesa deruchellel el kirel se kid. Diak, ngak a oumera er ngii. Ngak a oumera er ngii tia kid a uchul, a kuk uasei, constitution a mesterir a rokui el chad er sel klisiich. Me dotireklii, me le bo er a buai, me bo lodengei a rechad el oldubech er ngii el uasei, kede kirel ker. A dang di. Lak de stop er ngii er chelecha el taem. A lsekum ke remurt, ngak a uasei, ngak a di mo er tirke el chad el mo remurt. Om chad er a olbiil, me om president, me om vice, me a. E bo mdu uldesuem. E ngera uldesuem el kirel sei. Tiang ko tekoi a se ng mla mad e kemiu a di uldebur er ngii. Ko. A 4,000 signature. 4,000, a lsekum ng mengai a saing er a uchei er a end er a month, uchei er a end er a year. El mo 5,000. E ng mo er ngii a sengkio er a uchei er a general election. Ng kirel mo 5,000. Me ng kirel a chad el mo remurt el mo oltoir a uldesuel er ngii. Le odi mluk, e ng diak kumdasu el uasei ng ungil mo merreder er a beluu. A lsekum ke di melatk a ikel ungil er ngii, diak melatk a ikel. Diak, me kmal di telii tia kid el. Ak meskau a eru el bo el kirel a, kirel a compact. Oi. Ak uasei, mei me de bechititerir a rechad el mengedecheduch me longedecheduch er tir, ng diak a choice er kid el kede mla kongei. Me a lmuut el tang, a doltirakl er a constitution a president a ngar er ngii a klisichel el meruul tia el tekoi e oba el mo er a olbiil. Me ngkai a president er chelechang, me berem el bo er ngii a cheldecheduch el ua ikel tekoi er a mlo ka titerang er ngii. E merekong e kid a denguu tia el proposition el mo er chelecha el mei el general election el uasei ngera uldesuir a rebeluu. E ng dirk ngar er ngii a taem. A uchul me ak, e merekong me denguu sei kid el otireklii a suggestion er a Moses el uasei bo derellii me de kora mo oba mandate er a rechad er a beluu. Le after all, sel bo lemerek a negotiation, el kengei a olbiil el uchei er a bo lekengei, e ng mo er ker, ng mo er a rechad er a beluu, ng uaisei. E a lesson er kid a mle eai el taem el debong. E a lsekum e ng diak de nguu a uldesuir a rebeluu e mong, e kele bo el 10 and 12 times el debong. Le kid a rechad er a Belau a uaisei. Ng tir a chad el mlo me kede di melemall er ngii. Ng diak, kmal ungil a uldesuem. O, sei kid a closing. A di sel kora di concern el mle somam el di soak el di ochotii a uasei, ke mo er mei e ng merekong e me mesaod er kid er a Ngiaos. Di sei kid a sel tekoi el kora kau. Oba kemiu tia el dokotmok er kemiu le kom mo er mei. Oldars a ngeriu. Ala, la, a bo la sesei el ngar er a obis e sei kid. Diak, ngak a kmal oumera el uasei. Diak, a kumes e mla mo merek a temel. O, uaisei. Me kumtechei er kemam el rokui me aki telkib el mlo kemanget er chelecha el sils, e ng a tekoi er a compact a ki mo oumera el uasei ng klou a belkul el tekoi el mer kid el rokui. Kid el rokui el meklou el chad er a Belau me a rengeleked a ultuil a klengar er kid el kirel sei. A uchul me aki chilitii a telkib el taem el kora mesaod er ngii, me a kumtechei er kemam e kureng a sulel a Moses, me a Mister Wilter, me a Kambes, e kluut el uasei Happy Independence Day el mei er a rechad er a Belau el rokui, e bo el blak a rengud el mo dmokl er a beluad el mei er a mei el Sunday. Me aika kom kmal mesulang. In splendor call.